Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Dahito ititibek tinamnama, may sa timek agpukpukaw ani Apo Isus umay manen, agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem tidalan na. Naimbag orasyo gagayem, dahito manen di Pastor Vic Ariola III, kumapkablaw ka na kayo tinaimbag na orasyo. Anyaman nga pag-orasan tilubong nga pagdengdenggan nyo. Di programa Timek Tinamnama ket ipapay kata kayo iti Our Great Hope Today Ministries. Manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Di programa Timek Tinamnama, may pukpukaw babaen ti stasyon ti radyo DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific, ti Timek ti Pacifico. Ti DGHT 77.7 FM, paseten tatan ti Adventist World Radio, ken kastamet gagayem ti Hope Radio International. Kahit ko kaiyawis kada kayo amin gagayem, ti panangbuya ken panangtingegyo dagiti kaskasaba nga mararami di jay Northern Luzon Mission. Ket babaen iti Northern Luzon Mission Online Evangelism. Ipapaay na ti Timek Tinamnama, panaki paset na iti naindaklan nga namnama itang aldao. Wenno ti Our Great Hope Today Evangelistic Series sa mararami ti tadiyamyanan. Di kakailyan tayo, Luzon, Visayas, ken Mindanao, nga isumay pukpukaw di Northern Luzon Mission, di Artatyo Season Pangasinan. To'y gayemyo Pastor Vic Ariola III, mga kasaba tinaldaw-aldaw. Kahit nagita nga kasaba kayat mimet nga iyawis kada kayo. Babaen ti panakay paay na dito'y programa tayo Timek Tinamnama. Isungal ka di sumarsaron nga programa tayo ti masangwanan. Manggaganyo dagiti kasaba di amyanan. Tinagapuan tayo nga misyon di Northern Luzon Mission. Kahit sabi ko tadakay di ta nga mangitultuloy. Ikarkararag tayo ti programa Timek Tinamnama. Ti ipukpukaw nan ti damag kanigiti kamo dyan ang alaldaw nga ni Apo Isus umay manen. Ni Apo Diyos kumati pang bendisyon ka na kayo. Tingkay panagbuya ken panagdengeg. Dahil ti programa tayo nga insaad ti Apo. Timek Tinamnama. Managayat ken managparabor nga Dios. At takamen ditoy tapno adalan mi tinakaskas daw a kinapudno. May papan iti papatay
panagbiag ken panagungar ni Apo mi nga Isus. Anyan nga naimbag nga panunutin ta sika ti panagungar ken ti biag. Ket ti mamati ken ka uray no matay. Ipaay mo to ti biag ken kastamet iti namnama iti panagungar. Bendisyon nam amin dagitoy kakabsat ngagtengtengay. Agbuy-buya da tapno kahit damit nga maamuan no anya iti planom kadagiti panagbiag mi. No anya ti masangwanan inton dagiti ay ayaten mi ti biag ket aginanada ken patay. Agragsak kami ti daytoy nga rabi. Ta mabalin mi nga ibuksilan ti kinapudnom nga dati namnama iti masangwanan. Agsipud na dinawat mi amin digitoy tinapateg anagan na po may Isus. Amen. At anak mo ay nasa lugar, nararanyag pangep tiyadaw, ni Jesus masarap ka ni Jai, mag-isa ka ng pagtaingan, when putlo, tungteng to, masadyay ang sasarap kay to. Masadyay ang sasarap kay ko. Ikanta tayo tuti ang sandal. Nasamit kanta na gloryaan. Maawan to amin anigay. Sumukat to praksak kenamay. When putno tungteng to, asadyay ang sasarap kay to. When putno tungteng to, asadyay ang sasarap kay to. Pagragpabantay to ti Apo, kaputing magnanag kato, ayat lang tut malanam tayo, raksakay tut inapalano, when putno, tungteng to, asadyay ang sasarap kay to, when putno, tungteng to, asadyay ang sasarap kay ko. Pagsidsidawan gagayem, taadon dagiti tattao nga matmatay kadagitoy nga panawen. Sigon ti census, tintero nga lubong, adda sa nga gasot innem apulo ket 5,000 at tattao a matmatay tinaldawaldaw. Ala, nanipod di mighty COVID-19, iti pandemya, at adupay kakabsat ti matmatay. Imbagak di muna nga rabi, nga dan nasurok nga may 1,000,000 at tao, anatay tintero lubong, gaputis sakit ti COVID-19, pandemic kakabsat. Adu dayta nga tao, no tinaldaw-aldaw sa nga gasot, innem apulo ket 5,000, adu dayta amat matay. Ngem sanmet nga pagsidsidawan kakabsat, numapantay man ti sa bali nga census, ibagana met nga da talugasot innem apulo aribo nga ububing babies maladaga amayan anak tinaldaw-aldaw. Alang kampay na rana di Sikog, di tulaing mayanak. Every day kada aldaw gagayem talugasot innem apulo aribo nga ububing ti mayanak tinaldaw-aldaw. Itinamisan nga panawen ayaten nakakabsat. Kabayatan ti panagbasbasak ti maysa nga newspaper idi Marso 8, 1913 puna nating Ingles na ito'y nga pagiwarnak kaunana frozen bodies waiting to be resurrected in Clinton, Michigan. Amuyo adu dagiti tattao nga patyenda nga inton adda advance wano sumaysayaat
iti panakaamu, ti nalawlawag pa nga research, iti panagbiag ti tao. Adunto, dagiti tattao kunada, nga napatangken ti yelo, nga tattao anatay, bangkay, ket may kandanto manen iti biag. Anyakit din niya, napatangken ti yelo, idinataydan ket na patangkendan. They were frozen. Tano addanto ti advance, iti panagado, ti panakamo, ti siyensya, ken iti medicine. Pagarupen, dagiti adu nga tattao nga agsuksukimat, nga dagiti tattao nga na-frozen, wano napatangken ti yelo, addanto gundaway da nga agbiag. Kasta kadi ti sursuro ti nasantuan nga surat kakabsat. Kasta kadi ti ibagbaga ti siyensya ket matungpal ti baga ti nasantuan a kasuratan. Cryogenics iso daytoy ti study of frozen bodies that can be transformed back to life in the advancements of science and medicine. Daytoy iti pagarup ti tattao gagayem. Ngem amuyo, no kitkitayan tayo tinasantuan nga surat, nalawag nga kunana dito'y kakabsat, gapu iti basol, matay iti tao. For the wages of sin is death. Matay tayo kakabsat. Ngem amuyo, adamot iti sa baling nga bangir ti daytoy nga ipapatay. Ibaga namot daytoy nga teksto, ngem ti sagot ti Dios isu ti agnanayon ken Kristo Jesus anam manubot tayo. Gapu iti basol matay tayo. Ngem ipakamumot ni Apo Isus kada tayo. Nga ti maysa nga tao numatay, inted ni Apo Isus ti gungguna nga agungar to, ikana ti gungguna ti biyagang nanayon, no dayta nga tao ket nagmatalek ken namati ken ni Apo Isus. Alaga gayem, kastoy ti mapasamak inton ti maysa nga tao ket matay. Dayjay bagina agsuble ti tapok nga naggapuan na. Ket ti espiritu agsuble ken ni Apo Dios nga nangted ken kuana. Ecclesiastes 12 versikulo 7. Kasta kakabsat iti mapasamak to inton ti tao ket matay. Takunana amin iti anges ko adda ti espiritu ni Apo Dios. Iti naparswa tayo impuyot ti anges ti biag ni Apo Isus ket dinamili na tayo nga naggapo iti tapok sana impuyot iti anges ti biag ket nagbalin tayo nga si bibiyag nga tao ayaten agakabsat. Kinasantuan nga surat nalawag nga no sikumaten tayo kinkwana adu dagiti maamuan tayo iti formula iti panakabuangay iti tao. Kada kayong makaawat iti Hebreo dagiti manursuro iti Hebreo kunada das isa dayjay tapok kay papanan na iti Hebreo Adama plus breath, angus, nesyama. Angus, nesyama equals biag, uno life, nepes. So kahit nasa uwan, das plus breath equals life. Adama plus nesyama equals nepes. Ngem no dayjay nga tapok, das, ket mapukaw dayjay angus iso tinesyama agbalin tayon nga makunkuna natay nga tao. May nga bangkay. Amoy di pinarsuan natin ni Apo Diyos inalan na ti tapok iti daga. Dinamili na tayo. Impuyot na ti angus ti biag ket naadaan tayo iti biag. Ngem inton ti tao ket matay dayjay nga dapo nga naggapuan tayo agsubli ijay daga. Ket dayjay anges ti biag agsubli ken ni Apo tayo nga Dios nga naggapuan na. Gagayem ken kakabsat. And God the Lord formed man the ground, from the dust of the ground. Kasta ti naggapuan tayo, naggapu tayo iti tapok. Ket impuyot ni Apo Dios dayjay anges ti biag. Isang matataad da ka nga lumaglag to.
Baru akararwa, baru abiyag, apinarswa ni Apo Dios. Gagayem, ni Apo Isus kuna nakukwa na tayo. Ngem inton agbasol ti tao, madusa, ket matay. Tati formula, iti panakaisalakan, kakabsat, iso da ito. No mabati tayo kini Apo Isus, agbiyak tayo. Ngem no agsalungasing tayo, iti Dios, madusa tayo. Wano matay tayo. Kas kuna da ito'y teksto tayo, masarakan di Ezekiel 18, versikulo 4 ken 20. Iti maysa nga tao nga agbasol, anya kapsat, matay. Ngem ti maysa nga tao nga agtulnog, madaan, iti biyag, nga agnanayon, ayaten agakapsat. Wen ti kararwa nga agbasol, matay. Ket kasto iti mapasamak to kadagiti adu nga managdakdakes. Gapu tinaramid nga dakes, lakamen danto, dahito akin na dakes, ayaten nakakapsat. Kahit kumot nga ipakamu, nga danag diferensyaan ti tao nga si bibiyag, ken kadagiti natay. Tadagiti si bibiyag, amuda, nga matay da. Ngem dagiti tattao nga natayen, di da amon ti mapaspasamak, iti babaen, iti init, awanen iti liwliwa, wano anyamang nga may sagot kadakwada, ta iti pampanunot nga may papan kadakwada, nalipatanen. Isang da tayo, amo tayo, nga tigiti natay, adadan nga ginina. Datayo nga si bibiyag, amo tayo nga matay tayo ito, nga tayo amo, no kano, adaday tayo umununa, adaday tayo maududi kunada. Ngam addan to ti panawen, nga datayo met kakabsat, pumusay tayo. Ket no bumusay tayo, ati karkararag ko, adda kumaday jay. Rikna tayo, ken desisyon tayo nga imawat ken ni Apo Isus. Tandalawag ko na di Juan 3:16, ito asinuman amamati ken ni Apo Isus. May salakan to kakabsat, ket may tudtuken ko na iti biyag nga agnanayon. Gagayem, naglawag nga kunana di libro, iti Ecclesiastes 9, versikulo 5 ken 6, dagiti natay, uray ti ayat da, uray dagiti gura da, uray dagiti ilem da, pumanaw, napapanawen, napukawen, ket awanen kadakwada, iti anyaman nga panunot, iti babaen, iti init, ayaten nakakabsat. Kakabsat kin gagayem, ken patay, awanen, dagiti malagip da pay, amapaspasamak dito rabaw ti daga. Ket uray dagijay, adijay unegan, ijay tanem, handan nga mabalin, ti agyaman pay, wano agdaydayaw, tanatay dagaruden, nataydan. Ala kakabsat, adu dagiti tattao tatta nga magbaga, kasano garud nga amu tayo ti maysa nga tao nga natayen ket may salakan to. Amu yun ni Apo Isus, ti kunak kadagiti dadumang agsalsaludsod. Anyaman tinabati abanag a panagbiag dayta nga tao sakbay nga nataay, isunto ti pakauman ni Apo Isus kadakwada. Taday jay maudi nga kapitulo ti panagbiag ti tao ni Apo Dios in surat na dayjay. The unwritten chapter of our lives. Dagihangan ay surat a kapitulo ni Apo Dios amuna. Iso nga di tayo laamuno, dagiti pimusayen nga iatente ti biag, nga matmaturugan ken patay, sa ludsuden tayo, anya naisagana na nga ta ni tatang ko, naisagana nga ta ni kabsat ko, sakbay nga natay, kukwa ni Apo Isus day tagakabsat. Tilaing mabalin tayo ang aramiden, agbiag tayo as idadalos, agbiag tayo as ipupudno, agbiag tayo asimurot ken ni Apo Isus, nga nay talaga ti amin nga puso ken kararwatay ken kuana, tay nyaman nga tiyempo nga alaen na tayo met ni Apo Isus, iti ipapatay, at datayo nga nakasagana tayo, ta inawat tayo ni Apo Isus, kadagiti puso tayo, when, maamuan to ni Apo Diyos no anya ti panagbiag dayta nga tao, ket maukum tayo to, kadagiti aramid tayo, dayta, apaset, sakbay, nga pimusay tayo,
ayaten akakabsat. Ala kakabsat ken gagayem, anya ti papanan, iti makunkuna nga bagi tayo agsubli ijay daga, ket day jay anges tayo agsubli kani Apo Dios, ket day tamet lang nga tiyempo kuna ti Salmo 146 versikulo 4 nga ti pampanunot tayo or ti pampanunot tayo mapukaw. Depende no anyan to day naudi nga pampanunot mo. Nalabit ti naudi nga kasasaad mo ket nagkarkararag ka kini Apo Dios. Wano insukom ti biyag mo ket kinunam, Apo tulungan nak ket iyawat ko ti biyag ko ken ka. Nagimbag ket tinuday tanto ti pampanunot tayo. Intun dumteng dito nga tiyempo, iti schedule ti tunggal maysa, nga ipipusay na, ket aginanan ken Kristo. Tattagagayim ken kakabsat, ti Biblia ibagana, nga iti patay ket mayarig iti maysa laeng a turog. Turog ken Jesus, anyan nga nagsamit ko na dagiti kumakanta. Agsipod tayo baga ni Apo Isus nga ti patay ket mayarig iti turog, ti tao mapanda maturog. Ket kalpasan kadagiti naunday apan panawen iti panagbiag na dumteng to dayta panawen nga into nagsubli ni Apo Isus inton manggagdanto ti trumpeta ti Dios dagijay nga gininanan kadagiti tanem manggagdanto. Ket nagasat ko na ti Biblia ijay umuna nga Tesalonica, nagasat dagiti agungar dagijay umuna nga panagungar tayson to dayta ti panagparang ni Apo tayo nga Jesucristo. Gagayem ken kakabsat. Adu tatta dagiti tattao nga mangibaga nga inton umay iti ipapatay ti tao mapanda nga dagos ijay langit. Alakit nagdengdengeg kayo ti radyo, dagiti radyo kadagiti luglugaryo adda mangibagbaga, may pakpakam mo ni dagiti kakabagyan ken gagayem ni kastoy Apolano. Iti sigon de ti nagpadamag, dito istasyon, ti radyo, napanan ti sabali nga biyag. Ni, apay niya nga biyag, dahil nga napanan na. Ado ti mangibagbaga tatang inton matay ti tao, papanan di langit. Ado pa iti magbaga, may kaskasaba, alakit addan nga agkangkanta, iti harapa kitkitain natin, agrigrigat dito. Iso nga ikarkararag tayo, kenkwa na tap na ibabangit na tayo. Agpaiso ka di, dahil ta. Kasta ka diti bagbaga ti nasantuan na surat. Kunana di Aramid 2 versikulo 9 ken 34, lalaki ken babae kahit kukuma nga ipakamo kada kayo ngani ama tayo nga David idi natay at dapay laeng ditoy nganay kali ket at dapay laeng uray kadagitoy apanawen ni ibagamot ti Biblia nga uray ni ama tayo nga Ari David, kunada, hambang hanapan di langit, adato'y pa'y mo ilagayam dito'y, naipumpon, adato'y pa lang iti dapuna, ken iti, tultulang na. Dado mga tattao, kunada, kat napanan di langit. Adakat teksto nga pampanakkel da, no apay nga napan di langit. Dajay kano, agtatakaw ijay cross, nga mapantay to di jay, kakapsat. Anya pa iti kuna yung tinasantuan na surat, may papan, dagiti mangibaga nga dagiti ayaten da ti biag ket napandan sa dilangit nalawag ni David saan pay laeng nga naipangato hampay lang napan di langit dati Dios kunana addang agtutugaw ditoy akin kanawan nga ima ibagbagana nga adadtoy pay laeng naipumpon naikali ni David kastamit ni Job, ni bagatay nga dagitik, ay etente ti biyag, ket napandan di langit, dagito itattao iti Biblia, ket kunanad to'y, addaak nga agidda, ket maturugak ken patay, ket manipod ti kaadda ti langit, agungarak to ti dayta nga panawen, manipod ti turog ko. Ni Job imbagana. Nga umay to ti tiyempo, nga iso agungar, manipod ti turog na iti daga. Kakapsat, agpaiso ka di nga inton, di kita ayatente ti biag, ket matayda, ket agsublida, ket mapanda,
ijay langit, alaga gayem ken kakabsat ibagana ditoy. Iti libro ti Job kunana toy, ti maysa nga tao agbiag to kadimanen, di kiti aldaw iti nay dutukan nga tiyempo agururayak iti tanem aging gana nga mabalbaliwanak ito nagsubli ni Apo Dios. At danto ti panakabalbaliw tayo iti panagrupsa nga saanen nga grupsa. Day tanto ti kasasaad tayo kakabsat. Isu ti Biblia na lawag, han na ibaga nga tayo minatayo na panen di langit. At dapela ditoy. Allah, kahit ko nga ipakamu ditoy kakabsat. Nga ado dagiti tattao nga mangibagbaga, ti rason nga kunada nga dagiti ayaten dati biag na panen di langit, aksipot ta pagbatbatayan da, dahil ito'y kateksto iti Lucas 23, versikulo 42 ken 43. Takunanad to'y kaskunan ni Apo Jesus, laglag ipenak to ko di Apo, inton sumangbay ka iti pagaryam. Anyamot insungbat ni Apo Jesus kadaydi, mannanakaw ijay cross. And Jesus said unto him, verily I say unto thee, today thou shalt be with me in paradise. Ado ti tattao kung kunana, dahito iti kunan ni Apo, dahito iti kunakken ka, iti dahito igal daw, makiadda ka kanyak tu ijay, pagaryak. Pagarup ti tao, tata. Ngayon matay ti tao, kunain dahito Biblia, nga dinoktor ti ado nga tattao, nga namatayin ti tao, iarig na dahito kung nakano ni Apo Isos, itamot na ito yung aldaw. Itamot na dahito yung aldaw. Makiadda ka kanyak, ijay pagarian ti langit. Amuyo kakabsat, dagiti tis usarenda nga teksto, nga mangipagrup nga dagiti ay ayaten dati biyag, at dadan di jay paraiso. Yung nakitain tayo kakabsat, day jay, daan a Biblia, dahil daan nga panakay tradusir, iti daan a Biblia, kasto iti kunana, basa iti English, ket mapantay ito dahil referensya nga aramaten ti tattao kadagiti nga panawen. Dahil original nga Biblia, dahil daan nga panakay tradusir, iti Biblia, kasto iti kunaen na. Ni Jesus simbungbat, kitain tayo, dahil iti teksto nga aramaten ti kadwa nga tattao kadagiti nga panawen, ha? Kunana di Lucas 23, versikulo 43, siputan tayo ti koma na. And Jesus said unto him, verily I say unto thee, today thou shalt be with me in paradise. Imuna da jay sakbay jay today. Iso nga ipagarup da nga, itangal daw, adda ka kanyakon, ijay, pagarian ti langit. Siputan tayo na ayan ti da jay original nga translasyon nga panakay tradusir. Kitayin nyo sa dinota yung tikunana. Ije ka disakbay ti today, weno kalpasan iti today. Jesus answered, truly I tell you, today, Dajay, ususarin tayo nga gagangay, ti na, truly I tell you, today you shall be with me in paradise. No, umuna di sakbay today, ipagrup da nga dajay mannanakaw, napanin di langit. Ngayon dajay original nga translasyon, kunana, dajay ket kalpasan ti today. Kahit nasa uwen nga, umay to ti panawen, nga makiadda ka kanyak, iti pagarian ti langit. Jesus answered him, truly I tell you, today, dayta ti usto nga panakay tradusir, dayto nga teksto, tada ito nga panakay tradusir, ipakpakita na nga di kita iaten tayo nga minatay, handa pa yung napan di langit. At dadapay na dito. Kung analayang, ibagak kada kayo, itangal daw, tatangal daw, dumtim to nga iti masangwanan, makiadda ito kanyak, iti pagaryak, iti langit. So kati tattao ng alwadan Apo, iti panakay tradusir, ken panakayilik ti Biblia, ti kawin na tayo. Ngayon ti pudpudno nga translasyon, hanpay nga napan, di kita ayaten tayo ti biyag. Iti langit. At dadapay li ditoy, kas kini Job, kas kini David, at dadapay li ditoy, nga naitanem, or orayin da dayta na indaklan, nga panagparang, nga aldaw, ti panagparang ni Apo Isos, kuna na, maturugak kin patay, ket urayek da panakariing ko nga kumita, ti manubot ko nga agapo sa dilangit.
Amuyo kakabsat. No ipapilit tayo. Nga titidayti nga doktrina nga dagiti ayaten tayo tibiyag no matay dagat agdiretsyo da di langit ada talo nga klase a doktrina iti Biblia nga pukpukawon tayo. Ket nipapilit tayo nga dagiti kakabagyan tayo ket napandan sa di langit apaman nga natay da talo nga importante nga doktrina ti Biblia iti burburaen tayo wenno pukpukawon tayo. Anya da dagitoy. Anya dagiti nga doktrina. Ibaga tayo nga dijayan ni uncle tayo, no asawa tayo, nanang tayo, ipapilit tayo nga napan di langit, dagitoy nga talo nga doktrina, ti pukpukawon tayo, ti kinapudno ti Biblia. Number 1, doktrina ti panagungar. No, dagiti kakabagyan tayo, ket ni daratay dagat napandan sa dilangit, asinon to garod, ti pagungaren ni Apo Isos into nagsubli. Alimang garod kakabsat. Sa dinon to garod, dagiti kakabagyan tayo, ay, di langit. Wenang nga mo may ni Apo Isos, may napagungaren, dagiti to agungar, iso ti may kantibiyag, ay nani kapagyanan, di langit ay. Ay, pababain nyo garod, tapno, pagungaren mo, nga babalin. No, ipapilit yung lahat nga dijayan nga to, sinong to garod, ti pagungaren ni Apo Isos, into na umay takunana, nga nagasat to, dagiti agungar, ti umuna nga panagungar. Mapantay may kadua nga doktrina. Nga iso nga mabura, wala mapukaw, no, ibaga tayo nga dagiti kakabagyan tayo, napandan di langit, iso to'y doktrina ti panangukom. Adalin tayo ito sumagmanong rabi, may papanti panangukom. Tadadatalo nga libro nga maadal to sa jay, nga pakay suratan dagiti na imbang nga aramid, pakay suratan dagiti tattao, nga naisurat iti libro ti patay, kinkastamet iti libro, nga pakay suratan to dagiti tattao, nga imawat kinapay Apo Isus, may surat ti biyag da, maukom dakit may surat ti biyag da, ijay libro ti biyag. No kuna tayo kakabsat, nga di kita ayaten tayo, napandan sa di langit, ito namatay da, ito numay ti panungukom, sinon to garod, di kiti ukumen ni Apo Isus. No, di kiti kakabagyan tayo, at dadaan di langit, adyaman garod kakabsat. Sino garod? Ti ukumen to ni Apo Isus. Tadi kiti maukom to kini Apo Isus nga isalakan na iso dagijay na isurat ti libro iti biag. Naging bagan hampay na ukom ni kabagyan tayo di jay langi gaya man. Nga dagayam pay met iti proseso ti panakaukom. Ket no na isurat tinagan ti kabagyan to jay libro ni patay ay ket handa may salakan. Ngem no ti biag da ket insuko da kini Apo Isus ket na isurat biag da iti libro ti biag agsiputa nagbabawi da uray kada iti kamudyanan ti aldaw da nga panagdakdakes nagbabawi da nga nagsubli kini Apo Isus may surat iti libro ni patay. Sinong to garod ti umay ukumen ni Apo Isus no kunatayo nga dagiti kakabagyan tayo ket addadan sa dilangit. Yan tangay ti panakaukom addan to ti panakaukom dagiti sibibiyag ken kastamet dagiti natay kunain ti Biblia. Mapantay di may katlo nga doktrina nga mabura, mapukaw no kunatayo nga dagiti kakabagyan tayo no natay dagat agmapandan sa dilangit. Mapukawen tay doktrina ti iyaay ni Apo Isus sinon to garod iti isalakan ni Apo Isus inton umay ti may kadwa. Takunanan to kuna ti Biblia dalawag nganton umay ni Apo Isus addan to dagiti tattao nga handa mapadasan ti matay. Nga mabalbaliwan danto ti panagrupsa ken saanen nga panagrupsa. Handan to amatay nga makita danto ti ay ni Apo Isus. Gaputa isalakan to ni Apo Isus ida. Nga maddadan to met dagiti agungar. Tattao nga namati ken ni Apo Isus. Nagungar da manipod ken patay. Agsipud ta nakipaset da dayjay kunaen ti nagasat dagiti matay iti Apo. Ket amuyon to umay ni Apo Isus isalakan nanto. Dagiti agururay ken kuana. Dagiti nagungar manipod ken ti tanem. Ken dagiti agururay nga dida napadasan ti patay nagmatalek da. Makita danto ni Apo Isus. No kunatayo nga dagiti ayaten ti biag ket no matay dagiti agdiretsyo da di langit. Agkankantadan kadwa dagiti angheles sa dinon to ti ayanda. Sinon to garod ti isalakan ni Apo Isus. Takuna naman sa jay nga addan to panagungar. Umuna nga panagungar ayaten akakabsat. Into nomay ni Apo Isus. Gagayem ken kakabsat. Dagito iti talo. A doktrina nga mapunas
no patsyen tayo nga dagiti minatay tayo, adadan jay langit. Anya ti inaramid ni Apo Jesus. Inton ti maysa nga tao ket matay, ket agungar. Ti panagungar, ken ti papatay ni Apo Jesus kakabsat, adadakkel, mapasamak iti maysa nga tao, amatay. Umuna, kunana ditoy, the death of Jesus took the place of a Christian's second death. Dadya ipapatay ni Apo Isus, inala na ti lugar, dadya may kadwa nga ipapatay ti Kristiyano, dadya may kadwa nga ipapatay, iso dadya kalpasanto ti sangaribo nga tawen, agungar tu, dagiti managdakdakes. Kit isunto dahi nga tiyempo ti panangawat na ti gunggunada, iti panangkauram ken panakaagnanayon nga panakadadael da. So nga, dadya ipapatay ni Apo Isus, inala na ti lugar, iti maysa nga Kristiyano, dadya may kadwa nga ipapatay. Kita dadya may kadwa nga ipapatay, iso dadya iti dusa nga ited ni Apo Diyos kaditi saan nga simurot ken kuana. Jesus took the place of the Christian. Iso nga, no inawat mo ni Apo Isus, ket agmatalik ka ken kuana, saan mon mapadasan dayjay nga ipapatay, nga iso pa kay tadenti dusa, dagiti tattao, nga saan nga nagmatalek ken kuana. Mapantay ti may kadwa. No anya ti naramid ni Apo Isus, iti maysa nga tao nga matay, babaen ti ipapatay na ijay cross. Kastoy ti kunana kakabsat. Dayjay ipapatay ni Apo tay nga Isus, inala na iti ipapatay ti Kristiyano, dayjay may kadwa nga ipapatay. Ti may kadwa, dayjay ipapatay ken panagungar ni Apo Isus, ited na iti namnama ti panagungar kadagiti amin a Kristiyano. Amen. Ted na dayjay namnama kakabsat. Ita nga panagungar ken kwa. Ti may katlo, kunana ditoy, ayaten kakabsat, dayjay ipapatay ken panagungar ni Apo Jesus, agbaligi ito iti ipapatay. Ket awanton ni Satanas, mapukaw ton, gapo, dayjay ipapatay ken panagungar ni Apo Jesus, agbaligi ni Apo Jesus ket awanton ni patay, awantumeten ni Satanas. Anyan nga nagimbag, ti talo ang mapasamak. Ngay representaran, di ipapatay ni Apo Isus. Ken ti panagungar na. Tasika, ti ken benepisyo, nga madaan ka, iti ragsak ken biag. Ingkamlak amen. Inton, agtultuloy, ti panagmatalek mo ken kuana. Gagayem ken kakabsat. Napatiglaunay kanyak dahito nga teksto. Ibagak no apay nga napatag. Dati nga teksto kunana, ket kinunana ken kuana, siyak ti panagungar ken ti biag. Iti mamati kanyak, uray na matay, agbiag tupay. Ang kumalipatan may saak nga chaplain ken pastor ijay Honolulu, Hawaii. Iti maysa nga malem, nayabanak nga bumisita, iti maysa nga kwarto, iti third floor, iti St. Francis Hospital, ijay Honolulu. Tasadjay iti oras ti alas 4 ti malem, adda iding agbugbugsot ti presidente ti Pilipinas, daydi Apo Ferdinand Edralin Marcos. Nairanak nga may nga chaplain, agbisbisita kadagiti masaksakit, ken may karkararag, kadagiti matmatay at tao. Naging ganang imay, tigayim ko, nga ni Pastor Jose Hacosalem Lasso, na deket nga gayim ko launay Manong Joe. Duwada kini Colonel Arwisa, nga isu iti mabigbigbig nga aide-de-camp ni Mrs. Imelda Marcos, kini Presidente Ferdinand Marcos. Ket imay da kanyak, nasabat dak, ijay second floor, tanamuda nga dak sa jay kunada Pastor Ariola. Agbubugsoten ni Apo tayo nga Presidente. Ket sakbay nga maukas, iti anges na ni Ma'am, ni First Lady Imelda, kayat na nga dakumati sa Batista nga pastor, nga mangikararag ken kuana. Hangko yung pagarup nga ni Presidente Marcos, ti pupuon na, dagiti apo na nga lakay, ken bakit sa Batistada, kakabsat, ijay, ili ti sarat.
ket napanak garud iti kwarto. Pagbugbugsutan ni Apo Presidente Marcos, dandaninan ibatan day nga anges. Kitadak nga nakitipon, nakisirkulo iti pamilya, da idi ni Apo Senador, dandanin Vice Presidente Bongbong Marcos, adamat sa jay ni Irene, kasangsamput na nga nagapu ijay airport nga nagapu di Los Angeles, ada ni Madam First Lady Imelda Marcos, kanda kiti daddo mapay nga nadagket ti pamilya. Ket makita klaunay nga ni Apo Presidente ket dandaninan ibatan day nga anges ngented ni Apo Jesus ken kuana. Binasak daytoy nga teksto iti adda nga pagidaan na iti third floor ti St. Francis Hospital iti Honolulu, Hawaii. Ket imbasak ket kunana daytoy nga teksto nga binasak-sak ti panagungar iti biag iti mamati ken kuana oray no matay agbiag tupay. Idin nga inlipaskon dayta nga binasa nga teksto nakitak ti panagarubos ti lua ni Apo Presidente Ferdinand Edralin Marcos. Anyan ti may salaeng nga napakumbaba nga pastor adda iti sibay na inkararag ko intalagak ti biag dati nga presidente tayo na sinuman ang mamati ken kuana amok nga patyen na ni Apo Jesus addanto ti panagungar ti biag nga ited na ken kuana gagayem ken kakabsat. Iti daytoy nga biag umayto ti panagpasina kang ronana adu dagiti kakabsat tayo kakabagyan tayo amat matay gapu ti COVID-19. Ngem anyan nga naimbag ti panangibaga ni Juan 6:40 tadaytoy ti pagayatan nga nagapu iti Dios nga sinuman a makakita ken mamati ken kuana maadaan to iti biagang nadayon ket ti kamaudyanan nga aldaw. Pagungaren to ni Apo tayo nga Dios. Amen. Pagungaren nanto ayaten nakakabsat. Ang kumalipatan iti istorya iti flight 370 Malaysia Airlines. Nadamag yun sa amat kakabsat iti sumagmano atawen idi Marso 8, 1914. Idin dayto yung aeroplano Malaysia Airlines Flight 370 agapu ijay Kuala Lumpur nga mapan ijay Beijing, China. Daytoy dakkel nga aeroplano Boeing 777-200ER. May sa daytoy may sa katikadakkelan nga aeroplano. Ket iti oras iti tiyempo nga panagtayab na kakabsat adda pay matlaeng agtaytayab. Adda pay la komunikasyon ijay tower ijay Kuala Lumpur ken ijay piloto. Iti oras ti 1:19 iti parbangon. Idin daytang aeroplano ket tumaytayab apagamuan langanen ta tinaudi nga nangneganda nga timek isu daytoy. Iti oras ti 1:22 Malaysia time. Nangngeg kakabsat ti timek ti piloto kunana good night flight 370. Good night, flight 370. Apagamuan sa andan nga nangagan. Di damuno na pananan ti aeroplano. Ti traffic control padpadasin na no sa dino tayan, nagpukaw latan da yung aeroplano. Nga daan ti duwagasot talupulo ket siyam nga pasahero. Di damu tinapasamak. May pagarup na natay da amin, nay crash da, iti nalabit may isang nga paset, iti nalawa nga baybay. Ito'y Pasipiko, Atlantiko, wenno Indian Ocean. Dagiti tattao nagliday da. Gapunta kadi adu dagiti kakabagyan da nga naglugan amapan ijay BJ. Naibaon garod dagiti makunkuna nga first responders napanda kinita, napanda sunukimat, sinurot da ken kitaen da no masapulan da no anyatis nagsukan. Dayta na crash nga flight 370 ti Malaysia Airlines. Idin tinabayag or oras nga panagsuksukimat no sa dino tinapananda ang aeroplano nagsubli digitoy nga mapan mangkita tapno upanda umarayat. Ket idin may padamagen taji aeroporto ijay Kuala Lumpur agur uray dagiti kakabagyanda no danay bangga damag no si bibiyag paylaeng dagiti naglugan nga
230 ket siyam nga pasahero. Aging ganan itis simmang petda. Ipadamag dan iti maysa nga damag. Damag nga nalabit santa kayat nga dinggan. It is a sad news, naladingit nga damag. Ngayon di simbang puten, digiti ipan imarayat, at da sadya iti may nga ubing. Agtawon iti innaw. Nga da iti placard na, kiti naisurat da nga placard, iso digitoy nga sasao. Good night is not forever. Good night is not forever. Agsipo tinaudi nga sao nga imbaga ti piloto sakbay nga nagpukaw dayta nga aeroplano flight 370 ti Malaysia Airlines. Iso jay sao nga good night. Good night is not forever. Kuna day di plaka iti maysa nga ubing tamaysa kadigijay dastang gasat iso ti ayaten na nga ama a businessman ngagturong ijay BJ. Amuyo kakabsat kin gagayem, umay to ti panawen, awanton ti rabii, awanton ti good night, awanan iti panagpasina, awanan digiti naladingit, adamdamag, tapunasan to na apos digiti adu alulwa, gagayem ken kakabsat, tilaeng sanggir tayo, ken liwliwa tayo, ken inanama tayo, isa ti papan tayo, ken ni Apo Jesus. Takuna na siyak ti panagungar, ken ti biyan. Ti mamati, oray na matay, agbiag tupay. O Apo, ang managayat unay, agyaman kami iti karim, nga sikat ti panagungar, ken ti biyan. Tulungan na kami nga agbiag anasantuan. Tadanto ti maysa agun daway nga makita min tumanen, dagiti ayaten mi ti biyan. Nga ginina ken patay. Isot dakkel nga inanama. Apunasan ton digiti lulo ka digiti mata. Ket awan ton ti rigrigat, awan ton ti ladingit. No diket adaragsak ti inanama ken ni Apo mi Jesus. Tasika o Apo ti nangibaga. Nagasat dagiti agladingit ta maliliwadan to. O nagimbag na damag makita min tumanen di kita eten mitibian. Tulungan na kami nga agmatalek. May kipaset kami ito dahita na indaklan nga aldaw. Iti reunion, panagkikita manen. Dahito yung nabiyag, good night is not forever. No dikat good morning, na imbag nga bigat. Bigat, iti panagungar, anaragsak. Tamang nagminto ti timek ni Apo Isos. Napabagungaran ng tudag iti adda, agad inatitanem, nga simurot ken nagmatalit ken ka. Dahito iti kararag niyo, Apo, agsipunta din, nawat mi dagitoy, tinapateg, anagan mo. Amen ken amen.